Кемӗрти пысӑк инкек хыҫҫӑн ҫӗршыври кашни суту-илӳ центрӗпе кану вырӑнӗсене тӗрӗслесе тухрӗҫ. Чӑваш Енре суту-илӳ центрӗсенче ҫеҫ мар, культура, спорт, социаллӑ пулӑшу, халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти объектра та тӗрӗслевсем ирттернӗ. Пӗтӗмлетӳсемпе прокуратура ӗҫченӗсем паллаштарчӗҫ. Пӗтӗмпе кӗске вӑхӑтра республикӑра 250 ытла объектра пушар хӑрушсӑрлӑхне мӗнле пӑхӑннине тӗрӗсленӗ. Ҫитменлӗхсем пур ҫӗрте те пӗрешкел. Пӳлӗмсене хӑвӑрт ҫунакан материалсенчен туни, эвакуаци ҫулӗсене ӑпӑр-тапӑрпа тултарса хуни, пушар сигнализацийӗ ҫителӗксӗр пулни тата ытти те. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче тӗп хулари мода ҫуртӗнче вырнаҫнӑ кафене вут-ҫулӑм хыпса илни те пӗтӗмлетӳсем тума хистет. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пушар кафери вентиляци пӑрӑхӗнчен тухнӑ. Ӑна йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарман тата тасатман пулнӑ. Телее, унта шар куракансем пулман. Ҫапла тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн Мадагаскар, Мегамолл, Шупашкар, Юрат суту-илӳ центрӗсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫитменлӗхсене пӗтерме хушса 169 представлени ҫырнӑ, 200 ытла административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗтӗмпе саккуна пӑснӑ 1875 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев.